Yaelah dong. Main HP aja lu dari hari ke hari gua liatin. Ah, anak muda gini benar. Eh, mendingan lu ke warung, Gih. Nih. Buruan ke warung. Ya udah sini mana duitnya? Lah itu duitnya kan udah gua kasih. Iya. Ah, lu kan bener lu. Bro. Udah gua jalan ya. Wah, bener-bener bloon cebodok mah. Gua ngomong belum juga. Udah pengen pergi aja dia mah. Dong. Ah, elah. Tuh kan tuh. Tuh baik lagi tuh. Wi, tadi lu nyuruh beli apaan ya? Makanya dengerin dulu. Main pergi-pergi aja lu. Ya elah Wi, namanya orang lupa. Kan gak inget. Makanya jadi anak muda mah jangan bloon dong. Lu kebanyakan ngedangong lu. Itu beli kopi, rokok, sama mie rebus ya. Kopi, rokok, mie rebus. Pinter lu. Udah sono. Gua tunggu sini ya. Iya. Tan. Sama buat bocah. Wi, tadi lu nyuruh beli yang apa aja ya? Gua lupa, Wi. Aduh. Bodong. Ah, lu. Begini susah nih kalau air pengki. Begitu aja pakai kolup. Cuma 3 macam doang. Namanya orang lupa, Wi, kan gak inget. Coba lu nih yang beli. Lah, lu nantangin dia inget gua, ha? Nantangin kejeniusan gua lu. Nih, gua contohin. Begitu aja, cuma suruh begitu aja pakai kolup lu. Nih, liatin. Ya, gua liatin. Sumeng. Nih, tuh lihat. Cuma 3 macam doang, gampang tuh. Kopi, rokok, Indomie. Iya. Daya inget tuh mah tajem dong. Nih, dengerin gua. Lu biar jangan ngecewain orang-orang kalau lu disuruh kemana-mana. Begitu maksud gua mah. Ya. Ah. Ya itu kan lu inget karena itu kebutuhan lu doang, Wi. Lah, lu nantangin dia inget gua dong. Coba nih, lu beliin pulsa ke nomor gua. Yang itu? Iya. Ya udah. Cut. Wi, sini dulu dah. Ngapa lagi sih lu? Sekalian beli kopi, rokok, sama cemilan. Oh, lu jadi beli kopi, rokok, cemilan, sama pulsa? Iya. Ah, cuma 4 macam doang, kecil. Yaudah, gua jalan dulu. Lah, iya ini, pulsa gua udah masuk ini. Pinter juga dia. Udah masuk dong pulsanya. Udah, Wi. Mantep kan? Mantep, Wi. Nih, sana dulu tuh. Itu cemilan, kopi sama rokok ya. Seh, iya. Gampang dong, gitu doang sama gua mah. Dah, berhubung pulsa gua udah masuk, gua mau download film dulu ya. Udah, salah kita. Duluan, Wi. Iya dong. Ah, jangan macem-macem lu muka lu. Ah. Lah, yang blow on siapa ya? Harusnya kan dia itu yang gua suruh. Lah itu malah dia itu yang nyuruh gua. Bakul bacang si Ake bener.